Чӑвашсен паллӑ ӑсчахӗ Виталий Петрович Станьял Кӑрлачра 75 ҫул тултарчӗ. Кивӗ календарьпе паян ҫуралнӑ кунне уявлать вӑл. Вӑл «Молодой коммунист», «Коммунизм ялавӗ», «Советский чуваш» хаҫатсенче, Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче, гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче вӑй хунӑ. Ӑна хӑй вӑхӑтӗнче чӑвашлӑхшӑн ҫуннӑшӑн националист тесе те айӑплама пӑхнӑ. Ҫапах та вӑл суйласа илнӗ ҫултан пӑрӑнман. Тӳрӗ этемӗн тӳпи пысӑк, тенӗ халӑхра. Виталий Станьял чӗрӗк ӗмӗр ытла Ҫилҫунат литература пӗрлешӗвне ертсе пынӑ, нумай ҫыравҫа анлӑ ҫул ҫине кӑларнӑ. Литературӑпа фольклор кафедрин ертӳҫи пулнӑ вӑхӑтра халӑх сӑмахлӑхне пухас тӗлӗшпе студентсемпе нумай-нумай экспедицие ҫӳренӗ. Унӑн тӳпи вӗрентӳ ӗҫӗнче уйрӑмах пысӑк. Вӑл кӑтарту хатӗрӗсем, вӗрентӳ программипе учебниксем ҫырса пичетленӗ. Виталий Петрович талӑкӗпе ҫывӑрмасӑр ӑслӑлӑх тӗнчин авӑрне путать. 10,000 ытла кӗнеке упранать унӑн кил библиотекинче. Авторсем алӑ пусса парнеленӗ илемлӗ сӑмахлӑх кӗнекисем, энциклопедисем, ал ҫырӑвӗсем йӑлтах пур кунта. Шел, вӗсем те ҫунма пултараҫҫӗ иккен. Пирӗн тӑван кил икӗ хут та ҫунса карӗ. Ман пӗтӗм библиотека студент чух ҫырнӑ поэмӑсем, роман, Хура хурӑнсем или тепӗр майлӑ Хура асамат сарамачӗ ятлӑ роман ҫунса кайрӗ алҫыру. Ун чух пичетлеме май ҫук. Тепри Китан мучи ятлӑ поэма Тутарстана кайса курнӑ хыҫҫӑн Охотников йӗрӗпе ҫӳренӗ хыҫҫӑн ҫырнӑччӗ. Вӑрах вот ҫыртӑм эп ӑна. Вот пӗтӗм студент ҫулӗсенче. Общежитире мар, аппа патне кайсан ҫыраттӑм. Кайра ҫырас тесе каялла ҫырас тесе тӑрӑшса пӑхрӑм, пулмарӗ. Пурне астӑваймастӑн. Тӳртен калакан тӑванне юрайман теҫҫӗ халӑхра. Виталий Петровича айӑпсӑр элекленӗ пултаруллӑ ҫынсене тӳрре кӑларма тӑрӑшнӑшӑн аспирантурӑран та хӑтарнӑ. Ман пӑтӑрмахлӑ пулчӗ пурнӑҫ. Мана аспирантурӑран кӑларса ячӗҫ. Аспирантура хыҫҫӑн Юман, Мӗтри Юман пултарулӑхне тӗпченӗшӗн. Мӗтри Юман писатель ун чухне вӑрҫмалли ҫын пулнӑскер. Кӑларса ячӗҫ. Кайран каялла илчӗҫ. Ун чухне вот парти пухӑвӗнче историпе филологи факультетӗнче сӳтсе явнине астӑватӑп. Ку ман ҫакӑншӑн мана ӗҫрен кӑларса янӑ ӗнтӗ. Ҫак кӗнекене пуҫтарнӑшӑн. Ҫӗнӗрен пуҫ, ӑна арестовать тунӑ ӑна. Ку кӗнекен алҫырӑвне арестовать туртса илсе манран. Ҫавӑн хыҫҫӑн ӗҫрен кӑларса эпӗ ӑна кайран тӗпчев институтне килнӗ 25 ҫултан ҫӗнӗрен пуҫтартӑм. Вот. Фотосене, ҫавӑн малтан ҫӳремен пулсан ку кӗнеке тухаймасть. Тухсан та пичетленсен кӗске тухаҫҫӗ. Ун биографийӗ пулмасть. Нимле материал та ниҫта та ҫук. Эпӗ кӑна ӑна унӑн йӑмӑкӗнчен илнӗ фотоӳкерчӗкне. Йӑмӑкӗ Тростина Вера пурӑнатчӗ Мускавра ун чухне. Хальхи вӑхӑтра хӑш енӗпе ӗҫлетӗр? Мӗн туса хӑварасшӑн-ха тата? Халӗ ман сӗтел ҫинче васкавлӑ якатса тӳрлетсе ҫитермешкӗн мӗн пур чӑваш сӑмахлӑхӗн ятармӗкӗсем, пуҫласан чувашский литература, литературоведческие термины, Алҫыру выртать апсан ҫурӑм хыҫӗнчех вӑл. Ӑна мана Чӑваш кӗнеке издательстви кӗнеке кӑларӑшӗ плана кӗртӗпӗр пуль тесе шантарчӗ. Мана вӑл чирлӗ чӗре ҫине эмел хунӑ пекех савӑнтарать. Унсӑр пуҫне акӑ чӳрече панчи купаланса выртать ача-пӑча литератури. Чӑваш туйӗ те кунта купаланса выртать. Ун ҫумӗнчех Шупашкар районӗ валли пуҫтарнӑ энциклопеди материалӗсем. Наци энциклопедине алӑ тӑмпа кӑларас шанчӑкӗ те сӳнмен. Эсир общество ӗҫне ҫав тери хастар хутшӑннине пӗлетпӗр ӗнтӗ. Ҫак Чӑваш наци конгресне тунӑ ҫӗре те хутшӑннӑ теҫҫӗ. Тӗрӗсех-и вӑл? Ну, ҫынсем калаҫҫӗ пулсассӑн суеҫтермеҫҫӗ пуль. Эпӗ унӑн пӗрремӗш уставне ҫыраканни, пӗрремӗш хут ӑнлантарса параканни. Хыпар хаҫатна пичетленӗ, кайран тухнӑ вӑл. Кампала Николай Лукояновпала эпир пӗрремӗш хут Конгресс чӑваш халӑхне пуҫтаракан орган власти ҫинчен калаҫса татӑлнӑччӗ. Ҫыртӑмӑр. Гена Фомиряковӑн мастерскойӗнче ҫыртӑмӑр, тӳрлетрӗмӗр. Вара вӑл пичетленчӗ Хыпар хаҫатра пӗрремӗш страницӑра. 91-мӗш ҫултах вӑл. Халӑх ӑна мӗнле йышӑнчӗ? Ана вӗсем асӑрхаман. Вӑл ҫӳлте тӳрех ҫӳлте хыпар тесе ҫыр, унпа юнашар лартнӑ халӑх асӑрхаман та. Но Верховный Совет, Аслӑ Советӑн чухне асӑрханӑ, пирӗн ыйтӑва тивӗҫтерчӗҫ. Питӗ нумай пулӑшрӗҫ, 92-мӗш ҫулта иртрӗ. Ну, хӑрарӗҫ вӗсем ирттермешкӗн тӳрех. Малтан кӗтрӗҫ вара тутарсем те пирӗн хыҫҫӑн пуҫланчӗҫ тутарсем. Вара Кубаревпа, Аслӑ Канашӑн председателӗ Кубаревпа эпӗ вӗт тутарсен пӗрремӗш курултайне кайса килтӗмӗр. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн хӑюллӑн тытӑнчӗ пулӑшма. Ирӗк памасӑр ҫавах тӑваймастӑн. Лайӑх иртрӗ. Пӗрремӗш конгресс, пӗрремӗш съезд. Эпӗ ун иккӗмӗш ларӑвне ертсе пытӑм. Пӗрремӗшне Яковлев ертсе пынӑччӗ. Вӑл тӗлӗнмелле, халь тепӗр хут тума ҫук уяв вӑл. Нихҫан та медаль, орден илессишӗн ҫунман Виталий Станьял. Тӑван халӑхшӑн усӑллӑ ӗҫ тӑвасси уншӑн яланах малта пулнӑ. Вӑл тата ыттисем тӑрӑшнипе Иван Яковлев обществине, Чӑваш халӑх хуралне, Ваттисен тӗп канашне, Чӑваш таврапӗлӳҫисен пӗрлӗхне, Чӑваш халӑх академине йӗркеленӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.